Mushana Productions. Omukwe atajugire, omukwe atajugire, omukwe atajugire, tagira kitiniso w'ishezaara. Omukwe atajugire, omukwe atajugire, omukwe atajugire, tagamba kintu kyona ow'ishezaara. Ishezara nyina zara, ishezara nyina zara. Tagamba kintu kyona ow'ishezaara. Ishezara nyina zara, ishezara nyina zara. Tagamba kintu kyona ow'ishezaara. Shano rwa Russia na Ukraine. Okukugambira nakwinyina mukamuhakana. Kana mwegutura. Yona maka go nisindi kuterwa mukamu. Aa, ezi mbazi kuteera oriire. Ezi noziteerwa oriire ezi. Kandi bakuha. Omukazi kayambeera omukazi aha. Ekyo ninza kukiikiriza eki. Onkore omu riisho, oruge onkore omu riisho. Orugeho onkore omu riisho kurya. Waahiriirwe, waahiriirwe. Munyaanyoko yakira. Ebintu byawe bikikomire. Embi bikikomire. Eshaaho yawe y'ekikazi ngigi. Bareebe owanyu. Ah. Mbareebe owanyu. Korugyendo naakubwira. Tihaine eki waagambira munyaanyoko eki ntaahurira. N'eky'okugira ngu noorya ebigagire wakihurira. Hurira! Tikyo yaabanza. Aya. Tikyo yaabanza. Nyowe kisheegye nindya ebigagire. Wakira eki na ninkugambira. Wakiri. Mbwenu waahirirwe munyaanyoko ngugu yaahikira aha okukwakira mbareebe nk'omu owanyu. Eh. Korugyendo nkureebe nk'omu owanyu. Naakaba. Ataahe. Ataahe owaabo. Eh, omukazi ari gago anyeeme eriisho. Kuruga omu kasheeshe osiibire aha. Kuruga nimusheesha osiibire aha. Tasiibire wa? Tiwashanga nahika aha. Tiwashanga nahika aha. Tasiibire naakyetoorooramu kuruga omu kasheeshe haine eki naariire. Reero kuruga omu kasheeshe tihaine eki waariire. Nandangira ebigagire kuruga omu kasheeshe haine eki naariire. Nandiyo ninza kubyihura, nandiyo ninza kubyihura, gamba amazima. Tiwamushanga enyima oku ashutami aha kitebe, yaariyo naayekuura obukurura aha kiteeteeyi, obwo asiibire naarabamu, yaanaashusha embwa y'eiguru. Timwijura ekiremere, rukuziyo orangiye ori. Hati ariyo naakugambira ngu nindya ebigagire, nindya ebiteekire, nindya ebi, haine eki wampaire. Omushaija tihaine eki ariire kyona. Nandiyo ninza kubyihura, gamba amazima. Haine eki naataire omunda ngu ekomire. Ngu abaana, abaana ngu nibeeterera aha, ngu nyowe ninkankama nk'embwa. Nakyo wakihurira? Ndi rukamba, tihaine eki ntahurira. Nahi waizire nyowe nankuriire. Ekyo kya ngu ohuuma nk'embwa nakyo wakihurira? Hurira! Nyowe nimpuuma nka rukamba omu nju yangye. Nyine otakiri shi? Teeka amaju aha. Teeka amaju aha osaasize omushaija. Kurya niinyenda otaahe n'ebintu byangye ebi naatiire tinkwenaho n'eki, tinkwenaho na kimwe. Mwami ninkushaba ngu onsaasire. Kurya ntandikire nkahi ndikukusaasira? Nooyenda ntandikire nkahi ndikukusaasira? Emyaka tiyaaba 20 aha? Emyaka tiyaaba abiri ei waamara omu nju omu? Kuri ndi waranteekiire amaju. Mwami tinkagakuteekyeraga ningamba amazima. Ningamba amazima. Mbwenu hati ku waareeba munyaanyoko yaahika aha mbagweriire oti kanteeke amaju ngu agire ngu oine emicwe mirungi. Oine emicwe mirungi. Mwami nsaasira ebi mbe ninshobya byona mwami tinkwija kugaruka kukora enshobe reeba nindahira na munyaanyazi ari aha nsaasira ngira Tihaine ei kutandikira k'orugyendo kukusaasira. Kuruga omu kasheeshe tihaine eki wanteekiire nkarya okanyihurira. Embonabona ei orikumbonabonesamu omu koomu noogimanya. Mwami tinkwija kugaruka kukora enshobe yoona nsaasira orikagira amagara we ahu turugire ka nihare nsaasira. Ogyenda otankuraho ewaya. Otankuraho ewaya. Hati eki waaza kukora n'eki oraakore, reeba ngu omureebesa embabazi waahurira? Oreebese embabazi omugambire oti nsaasira, oti nsaasira oragaze omuziga. Kuri noohiirwa akakukwataho akakubuuza ati hati ekikukuriza niki? Omugwe omu kifuba okabi naaza kukusaasira. Mureebese embabazi. Ninkumamura. Gamba eki nakugira mureebese embabazi. Guma ahu ori omureebese embabazi. Tambuzamu amaju kakye kakye kakye. Mwami na ninkushaba nsaasire tinkwija kugaruka kukora nshobe yoona niiwe omushaija wangye nonkirira abashaija boona ori nk'enyanja omuntu nsaasire mwami tinkwija kugaruka kukora enshobe yoona kuruga eriizooba ninza kuguma ninkufoorwa nk'omukazi arikusaasa. Rekyera aho tureebe yakakora. K'orugyendo. Wangi. Tikakora. K'orugyendo ako tikagira ki? Tikakora. Na mwami tongirira Eshaaha ezi, eshaaha ezi niinyenda nkureebe iwe na munyaanyoko mbagweriire mukukwata mukuza owanyu. Mwami saasira nakweshengyereza. Tihaine n'eki ndikwenda kwihayo owanyu. Tikiriho n'eki. Kare kankushabe ekintu kimwe, ezo enshobe zoona ku ndiija kugaruka. K'orugyendo k'orugyendo n'obeiha K'orugyendo abakazi tikwo batwaza K'orugyendo k'orugyendo n'obeiha K'orugyendo abakazi tikwo batwaza Mwana k'orugyendo. K'orugyendo k'orugyendo n'obeiha Iwe k'orugyendo. K'orugyendo abakazi tikwo batwaza Bambe k'orugyendo. K'orugyendo k'orugyendo n'obeiha Iwe k'orugyendo. K'orugyendo abakazi tikwo Mukazi we k'orugyendo. K'orugyendo k'orugyendo n'obeiha K'orugyendo. K'orugyendo abakazi tikwo batwaza Bambe k'orugyendo. K'orugyendo k'orugyendo n'obeiha K'orugyendo. K'orugyendo abakazi tikwo batwaza Iwe k'orugyendo. K'orugyendo k'orugyendo Mukazi n'obeiha we k'orugyendo. K'orugyendo abakazi tikwo batwaza Bambe k'orugyendo. K'orugyendo k'orugyendo n'obeiha Iwe k'orugyendo. K'orugyendo abakazi tikwo batwaza. Omukazi ka yaayambeera omukazi aha. Omushaija tindirya ak'okurya, tindirya ak'okunywa omu ka yangye. Naakwatsire ebintu byangye nkabiteera omu rugo nkabitwara owange. Nangwa shi kuri byariibwa engwe, kuri byariibwa engwe nkamanya ngu nayo engwe yaanurwa. Kubishweremu omukazi okambeera omukazi omu ka yangye n'okutaaha owange. Gasiya burooro. Ba. Oh my God, Nagasha! How are you? I'm okay. Long time. Long time. Amagara? Ni marungi. Ori fine? Ni fine. Oriyo noza hi? Ndi nitaha. Eh. Kare bye. Akankunda? Yes. Come, come back. What's wrong? Akankunda guess what? I can't guess. Guess. I can't. Do you know what? My brother loves you so much. So what? Yes, he loves you. Akankunda brother wangye nakukunda. Kwonka already ari married. Iwe eby'omukazi ebyo reka kubiteekateekaho. Actually reka nkugambire, already nyine boyfriend. Hati n'obu yaakuba nankunda naaba naashiisha obwire, torikukimanya ngu mbagwiriire ni boyfriend wangye? No, naiwe brother wangye nakukunda. Hati ekikumanyisa tokuza kumukunda? Eh, tinkumukunda of course. Actually mugambire ngu tinkumukunda. Tokuza kumukunda? Ninkunda omuntu ogu mbagweriire. Hati ebyo eby'omukazi iwe ebyo reka kubiteekateekaho eh. Iwe eki oine kumanya brother wangye nakukunda. Nyine kukiteekateekaho ahabw'okuba ninkimanya ngu ari married, aine omukazi. Not so? Ekikumanyisa akankunda tokuza kukunda brother wangye? Seriously tinkuza kumukunda. Mugambire ngu tinkuza kumukunda. Already ninga omushoboore ngu ndi omu relationship na Mbagweriire. Okay. Yes. Hati ekyo tihaine nk'oku ndakimugambire. Eh, abaire akutumire? Eh. Haa, irooko omugambire ngu akankunda agizire ngu takubaasa kukwikiriza already aine boyfriend we Mbagweriire. Hati akankunda tihaine nk'oku ndakimugambire nti nyowe reka ngyende mwete aije okimwegambirire. Ah, ari haihi? Eh, ari haihi. No, it's fine, mwete mugambire. Aine kukimanya. Eh. Because nima. Kututegyereza. No, ye ari haihi mwete. Nimbaasa kumutegyereza. It's fine mwete. Yes, naaza kugumaho. I promise. Kare. Some people should get serious, seriously. Mbwenu abahara akankunda. Wasiiba buhooro? Nasiiba gye. Hasha ekikwemerizaho n'enki ku wangize ngu orikugyenda tonyiniire bwire n'enki? Hoona ka ningira ngu tibikukukwataho ebyo. Ashi mbwenu ekikwemerizaho n'enki? Wanyorekye ngu toine bwire, toruga omu muhogo yangye, obundi ekaaba ndaingwa ekareka kuba ngufu. Ku waamagamaga okareeba oku okareeba oku n'enki? Wanyorekire ngu toine bwire. Hoona shi iwe ku oramanya ngu ori na mbagweriire ekikurindiisize ondiijo n'enki? Iwe kandi kugamba naiwe. Ize tweteeze ka selfie. Iwe. Hati orikugira ngu oine mbagweriire, mbwenu ekyakurindisa ondiijo n'enki? Torinda mbagweriire waawe? Shi mukaba ki? Akankunda. Kwonka obuzibu bwawe niki? Hati mbwenu obwire bu waamariraho waanyerekire ngu ori ha bwire. Mbwenu togyenda, maana ndakureebaho oranzengyerera. Akankunda. Hati obwire bu waamariraho kuri ntaashuukuriirwe, shana tiwandeebire gye. We, akankunda. Ah, oragamba wenka aramagamaga. Akankunda. Haro. Oraze kubona ebirakubiisa bize. Akankunda. Ganiiraho nanye wewe. Hmm? Akankunda. Yeyo. Tweteze ka ka selfie. Kankuru. Aha, ebisya birarangama birahwayo. Iwe. Wenyini toine bwire bwangye. Kyonka barakuterura. Ehe. Torabimanya. Barakuzingira engata ndakureeba. Akankuru. Iwe. Kare toruga omu mihogo yangye wewe. Roko gyenda. Kwonka kantemereire omu muhogo yaawe, kanyemereire omu muhanda ogu. Mbwenu n'owaawe, egi mihogo t'eyangye. Girugeho. Ogu n'omuhanda, nyemereire omu muhanda. Iwe torakireeba. Ndakuzira shi? Roko gyenda. Nk'oku waanyorekire ngu tonyiniire bwire. Oze nkwerize. Togyenda. Hati obwire bu waamara. Gyenda oze kureeba mbagweriire waawe, oruge aha bandi, ekikwemerize aha n'enki? Oba abaharamuka bakyo orenda oze oku oze oku. Iwe igira kunu mbi, iwe igira kunu. Bashaamu, reero oramagamaga ebitsya birakwatirayo. Tibariyo, niinye ndiho hanu. Iwe shana waagizire ngu ndakuriisa muhogo. Gira kunu wewe akankuru. Aha. Wangi. Eh. Wangi. Nomanya ekiriho? Hariho ki? Hati shi bore ki? Ka woogiire aha ishomero kandi ekyakugarura niki? Ashiyo nomanya ekiriho? Niki? Nabugana akankunda omu muhanda. Reka. Waabugana akankunda omu muhanda? Nabugana akankunda omu muhanda. Aha. Buri ki nk'oku oba obingambiire, buri kimwe kyona naamugambira. Hati shi waamugambira hatara? Ari omu muhanda atutegyereize. Antegyereize? Ee. Mbwenu nikimanyisa ngu buri kimwe kyona n'eki ndikwenda waakimugambira? Byona byahweire. Iwe ekikuru iwe oije otegyereize. Ahaa, reka nyesige nti taranteganise. Takuza kukuteganisa iwe iwe mbwenu iwe gira amatsiko buri kimwe kyona kyahwa. Kare. Iwe ekikuru iwe oije tugyende. N'amate naakuba ngarekire. Aa, amate bo garekire oije tugyende. Hati ari omu muhanda? Ari omu muhanda. Twena tugyendera. Takamukyerereza. Mbwenu buraza nyowe ninkukunda. Twamika yaari aha naakama, akashana naamureebire yaaza. Honey? Hi? Honey? Amateeka gariho ngu tayagirekamu yaatoora ogwanga.